Cazzi quella gomen ha! Scusi, non ho capito bene, come cazzi? Cazzi quella gomen ha! Ah, cazzi, cazzi. E cazzi, se no si incazza! E questa? Vabbè, allora cazzo, eh? Allora faccio tre giri o quattro? Ma che fa? Ma che fa? Cazzi! La leghi, la fissi! Ah, la fisso, la dunque, la...